Prynawn da. So, ryseit bach, wedwn ni ddim syml, ond ryseit fi'n meddwl sy'n weddol bwysig sydd gyda fi prynawn yma. Hwmws, mae lot o bobl yn hoff iawn o hwmws ac ni'n prynu llwyth o fe o'r archfarchnad a mae mor rhwydd i wneud, really. Be sydd gyda ni fan hyn yw yr chickpeas, y fagbees. Mae dyn ni un can, mae dyn ni tahini, a nag beth yw tahini yw fel sesame, mae hadau sesame wedi walu'n ffein iawn, wedi rostio, wedi chwalu, a wedyn y blaseiddiau diddorol eraill sydd gyda ni wedyn yw'r paprika, y cumin, garlleg wedi rostio a coriander. Nawr, un peth sydd yn neud yr ryseit tipyn rhwyddach yw peiriant bach fel hyn. Prosesu'r bwyd bach, llwch chi ddefnyddio un mawr wrth gwrs, ond mae'n bach fel hyn, dyw hwn yn ddim yn un gostus, neu gallwch chi ddefnyddio hand blender fyd, mae hwnna'n neud y job yn iawn. So, na gyd ni'n mynd i wneud yw gosod un tin o'r chickpeas yma mewn, a dyna ni dau llond llwy bwrdd o tahini. So, at y space, mae gyda fi cyfuniad fan hyn o cumin. So, llond llwy de o cumin. A tua hanner llond llwy de o paprika twym. Ond os chi'n gwybod bethach yn eitha spacey, dodwch mwy, wrth gwrs. Nawr, mae'r garlleg sydd gyda fi fan hyn, mae un bylb cyfan o arlleg fan hyn. Fi wedi dod i fewn y ffwrn am tua hanner awr, 25 munud i hanner awr, a mae wedi rostio, a wedyn chi'n tynnu pob ewyn mas, un ar ôl y llall, a chi'n gallu gwasgu yr garlleg yma mas o'r garlleg, past y garlleg mas o'r crôn. So dyma arall fan hyn, ni jyst yn gwasgu o un o pen, a dyma fe, a mae hwnna'n hyfryd ac yn rhoi blas dwfn hyfryd i'r hwmws. Pinchad bach o halen, pinchad mawr o halen, a wedyn bach o coriander ffres, mae'r cyfan yn cael mynd mewn, gan bod e'n mynd i gael ei brosesu beth bynnag, hwnna ar y top, a wedyn Nawr, siwna mae'n dechrau edrych fel petai yn sych a'n ffili symud rhagor, dodwch tamed o ddŵr. Sim eisiau olew yn hwn, just dŵr. A mae'n rhyddhau y cyfan, defnyddiwn ni yr garlleg nôl mewn fel yna. A wedyn, jyst mater, wneud hyn pan fod e'n dod yn esmwyd. Weithiau, mae'n eitha neis i gael hwmws gyda bach o ansawdd, bach o fwy o texture a bach o crunch. So, dod ni tamed bach mwy o ddŵr. A rhwng ni un symudiad bach fel yna gyda to. Dyna ni. Wedyn mewn i fowlen. Fowlen agored neis fel yna. I osod e mewn. Troiad bach iddo fe. Bach o olew. Dyma pryd mae'r olew mynd mewn. Dros y top fel yna. A wedyn tamed o paprika twym to drosto fe. Mae hefyd yn neis i weini fe gyda cwpl o'r fagfis yma just ar y top. So dyna ni hwmws syml, mae'n costi yn drud i brynu a mae hwnna yn eitha rhad i wneud. So syniad bach arall eitha tebyg yn hytrach na jyst yr hwmws yma i wneud y falafel. A beth sydd gyda ni yw gwmws yr un space, yr paprika, y cumin, y garlleg, y coriander, a wedyn y tro yma yn defnyddio bach o'r cornmelyn yma, y cornmelis, y sweet corn, a wedyn jyst i dynnu'r cyfan at ei gilydd yn y pen draw, bach o flawd plaen. Beth chi'n gallu wneud wedyn yw i rolio nhw fel hyn, defnyddio bach falle o flawd ar eich bysedd, i rolio nhw mewn i peli bach fel hyn, a i ffrio nhw mewn deep fat fryer, neu ffrio nhw mewn ffriban bach, a sy'n dod ni hwnna un ochr. So dyma ni i orffen, fi wedi ffrio peth o'r falafel, mae gyda ni'r hwmws fyna yn barod, so fi'n mynd i weini tamed o hwn. So dyna ni y falafel, yr hwmws, bach o lemon dros y top, pryd bach hyfryd i fwyta yn yr ardd.